Dünyadaki en güçlü fırtınaları unutun. Evrenin uzak köşelerinde hayal gücünüzü zorlayacak hızda rüzgarlar esiyor. Güneş sistemimizin en uzak buz devi Neptün'de rüzgar hızı saatte 2100 kilometreyi aşabiliyor. Bu ses hızından bile daha yüksek bir sürat demek. Ancak asıl çılgınlık HD 1833b adlı öte gezegende yaşanıyor. Burada rüzgarlar saatte 8700 kilometre hızla esiyor ve gökyüzünden yanlamasına erimiş cam yağıyor. Bu hızda bir rüzgar, dünyayı sadece 5 saat içinde turlayabilir. Uzayın derinlikleri, sandığımızdan çok daha hırçın ve büyüleyici.